قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سنة التراويح محمد المليح. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. من حرم زينة الله التي أخرج العباد والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفسر الآيات لقوم يعلمون. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة ورثتموها بما كنتم تعملون. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا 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 يا شهر رمضان المبارك مرحبا. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة مع الصلوات. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Cizre'mizde, Kadim Cizre'de, Kırmızı Medrese'de bugün de hatimle namazımızı ifa ettik. Rabbim kabul etsin inşallah. Hatimle namaz normalde bölgemizde fazla yok. Yani hatimle teravih namazı kılmak yok. Ama inşallah biz bu genelliği böyle yaşatmak istiyoruz. Bölgede yavaş yavaş başlamaya başlamıştır. Ve biz de 5 yıldan bu yana hep hatimle namaz kılıyoruz. Bu yıl ise Kırmızı Medrese'de inşallah dedik bu görevimizi ifa edelim diye. Bizim bütün Kur'an kurslarımızda, medreselerimizin hepsinde hatimle namaz kılınmaktadır. Amaç Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan ayında Hazreti Cebrail'e hatimi arz ettiği, Hazreti Cebrail'in okuduğu, Peygamberin dinlediği, Peygamberin okuyup da Hazreti Cebrail'in dinlediği o görevi yerine getirelim. Bununla beraber hafızlarımız hafızlıkları pekiştiriyorlar, kuvvetlendiriyorlar, oraya hazırlık yapıyorlar ve bu da bizim için çok güzel oluyor. Tabii biraz fazla sürüyor, yani bu belki bir saati geçiyor ama bunun tadı da, bunun lezzeti de, bunun o huşu da başka oluyor. Halkımızı buna davet ediyoruz. Yani Ramazan bir keredir, bu ibadet de bir keredir. Dolayısıyla bu Ramazan ayında hatimle namaz kılmak fazileti de çok daha fazladır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldığında teravih namazını, sahabeler der ki biz zorla sahura yetişiyorduk. Sahura gidip evden yemek yiyip gene sabah namazına yetişiyor. O kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namazı uzundu. Rabbim şimdiden yapacağımız bu ibadetlerimizi, bu Ramazanımızı dergah hizmetinde inşallah kabul buyursun.